Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ustaz, gimana cara sholat berjamaah dua orang wanita? Apakah makmum berdiri di sebelah kanan imam dengan posisi mundur setengah saf? Apakah ada perbedaan antara laki-laki dan wanita? Kalau memang dua-duanya wanita, maka tidak ada bedanya dengan laki-laki. Itu imam di sebelah kiri, makmum di sebelah kanan sejajar. Karena itu yang Rasulullah lakukan di saat Rasulullah sedang sholat tahajud sendirian. Kemudian datang Ibnu Abbas lalu berdiri sebelah kiri Rasulullah. Kemudian Rasulullah memegang kepala Ibnu Abbas dan diputar ke sebelah kanan sejajar. Berarti kalau memang dua orang, makmumnya di sebelah kanan, imamnya di sebelah kiri. Ya. Dan hadisnya yang saya sebutkan tadi sahih dari Bukhari dan Muslim. Bagaimana menghadapi saudara atau teman kita yang selalu menentang perbedaan akidah atau pemahaman yang kita imani? Karena dia terlalu taklid terhadap ustadznya, meski ustadznya memberi sesuatu hal yang salah. Contoh, menganggap apa yang saya yakini berdasarkan Al-Quran dan hadis dengan sebutan Wahabi. Tanya ke dia, Wahabi itu apa sih, Mas? Kalau dia katakan Wahabi seperti apa sih? Tolong jawab. Kita pengen tahu Wahabi itu apa. Sesatnya di mana? Kalau ternyata Wahabi mengatakan jangan pakai jilbab, saya bukan Wahabi. Kalau Wahabi mengatakan jangan sholat, saya bukan Wahabi. Kalau Wahabi mengatakan ikuti Al-Quran dan hadis, yaitu memang kewajiban kita sebagai seorang muslim. Kalau Wahabi mengatakan jangan melakukan perkara-perkara yang diada-adakan, yang bid'ah dalam agama, memang itu dilarang oleh Rasulullah. Kalau Wahabi mengatakan mudah mengkafirkan setiap muslim atau mudah mengkafirkan orang yang tidak sesuai dengannya, apa betul? Apa betul tuduhan yang mengatakan bahwa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab itu mudah mengkafirkan? Tahu nggak, Mbak? Di zaman Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ketika masih hidup, beliau dituduh bahwa beliau suka mengkafirkan. Beliau segera membantah, beliau berkata apa? Fa idza lam ukaffir alladhi ya'dubu sonam alladhi ala qabri al-badawi. Aku saja, kata beliau, belum berani mengkafirkan orang Aku saja belum berani mengkafirkan orang yang menyembah patung yang di atas kuburan Badawi karena mereka bodoh dan tidak ada yang mengingatkan. Bagaimana aku hendak mengkafirkan orang yang tidak mau hijrah ke negeriku? Jadi, Mbak, ya, klaim tuduhan yang mengatakan bahwa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab itu orang yang mudah mengkafirkan, ini semua tuduhan isapan berjempol. Tidak benar. Makanya kita pun juga tidak boleh mudah menerima begitu saja tuduhan-tuduhan, tidak bisa. Kalau ada orang berkata Wahabi sesat, ya udah, tolong jelaskan dong ke saya, apa Wahabi itu? Sesatnya di mana? Saya pengen tahu.
Karena kan kita juga situ kan mengatakan kita ini nggak boleh mudah menyesatkan. Kok situ juga mudah menyesatkan sih? Iya. Ya, kewajiban kita kan semuanya juga harus semuanya dengan ilmu, bukan sebatas dengan kata ustadz, kata fulan, kata anu, tes. Bagaimana menghadapi udah? Apakah puasa 1 bulan 3 kali itu boleh dikerjakan dengan tidak berurutan? Yang paling utama puasa 3 bulan setiap 3 hari setiap bulan itu pada tanggal 13, 14, 15. Namun boleh dilakukan di awal bulan, boleh juga di akhir bulan kalau memang kita tidak sempat untuk melakukannya di tengah bulan. Makanya Rasulullah mengatakan kepada Abdullah bin Amr bin As, "Sum fi kulli syahrin salasata ayyam." Berpuasalah setiap bulannya itu 3 hari. Dan yang paling utama puasa 3 hari ini berturut-turut, Pak. Ya, seperti sudah saya sebutkan tadi. Iya, yang paling utama puasa 3 hari itu berturut-turut. Ya, karena 13, 14, 15 kan berturut-turut. Iya. Bolehkah menikah dengan selain manhaj? Manhaj siapa? Hah? Yang mengikuti manhaj siapa? Manhaj Rasulullah. Kalau ada orang yang gak mau ngikutin manhaj Rasulullah, ada siapa dong? Hah? Kalau orang yang tidak mau mengikuti manhaj Rasulullah, Mbak jangan mau nikah sama dia. Karena sama saja karena yang namanya laki-laki kan sebagai pemimpin dalam rumah tangga. Dia yang akan membimbing kita. Ternyata dia membimbing kepada manhaj selain manhaj Rasulullah, menyesatkan diri kita. Ya, jangan mau, Mbak. Ada enggak Ustadz kiat-kiat khusus untuk menjaga istiqomah dalam menuntut ilmu? Ada. Apa itu? Yang pertama ikhlas. Ketika menuntut ilmu ikhlas, Mbak, jangan mengharapkan apa-apa dari kehidupan dunia. Yang kedua apa? Berteman dengan teman-teman yang saleh, yang rajin menuntut ilmu. Sebab kalau Mbak bertemannya dengan teman-teman yang tidak soleh, ini khawatir Mbak akan terpengaruh. Yang ketiga, ya, supaya kita istiqomah untuk menuntut ilmu, membaca tentang keutamaan yang besar dari menuntut ilmu. Apa sih keutamaan menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala itu? Apa sih pentingnya ilmu? Sehingga dengan kita mengetahui pentingnya ilmu, ya, besarnya pahala menuntut ilmu, maka kita akan mengetahui maka kita akan semangat terus untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, mengamalkan ilmu. Sebab kalau kita amalkan, kita akan merasakan manisnya ilmu, Mbak. Ketika kita amalkan ilmu, kita akan merasakan manfaat ilmu dalam kehidupan kita. Nah, ketika kita mengamalkan ilmu, insya Allah kita akan terus rajin dalam menuntut ilmu. Bagaimana cara bertaaruf dengan ikhwan yang jauh tempat tinggalnya sementara hanya mengenal dari media sosial? Kalau dari media sosial jangan percaya, Mbak. Ya, banyak yang ketipu. Yang namanya media sosial kan dipilih foto yang paling cakep. Ya, pas ngeliat orangnya, membleng. Jangan bilang, Mas, kalau memang situ ya minat ta'aruf, silakan datang ke rumah saya, ke orang tua saya. Atau mediasi, ya, misalnya yang penting bagaimana tidak berdua-duaan, ada mahram, ya, sehingga bisa lihat langsung. Kalau lihat langsung kan kelihatan. Dan pendapat yang paling kuat, boleh melihat itu bagian rambut, lengan, betis, nggak apa-apa. Jadi pas
Si laki-lakinya minta, "Ukti, buka dong rambutnya." Nggak apa-apa. Ya takut rambutnya ternyata kayak orang Afrika. Ini. Kribo. Ustadz, ana ada muskilah sama keluarga. Suami saya menuduh hal-hal yang tidak pernah saya lakukan di sini. Emang suami ibu di mana? Suami ibu di mana? Di Indonesia? Atau di sini? Ini yang nanya gimana nih? Enggak. Suaminya di mana? Di Indonesia. Ya pantesan aja, Mbak. Kalau suami istri jauh-jauhan, seringkali terjadi apa? Fitnah, perasaan dugaan-dugaan yang tidak-tidak. Makanya saya menganjurkan kalau ibu Mbak di sini sendiri, suami di Indonesia pulang segera. Ya. Pulang segera, itu kasihan suaminya Mbak ngekepin bantal terus tiap malam. Ya. Nah, iya Mbak, fitnah Mbak, fitnah. Kewajiban seorang istri adalah berbakti kepada suami. Dan yang mencari nafkah itu tugas siapa Mbak? Suami, bukan istri. Ya, Allah tidak menjadikan wanita itu sebagai tulang punggung. Kenapa? Karena Allah menciptakan menciptakan wanita dari tulang rusuk. Jadi tercipta dari tulang rusuk, ya jangan jadi tulang punggung dong. Ya, maka dari itu Mbak, kalau sudah punya suami, maka yang lebih baik Mbak, berbaktilah sama suami di sana. Qanaahlah dengan apa yang ada pada suami. Ya, kalaupun Mbak mau usaha di sana bisa jahit apa gitu. Yang terpenting Mbak melaksanakan kewajiban Mbak sebagai seorang istri Mbak. Ingat Mbak, ya, ketika Mbak bersama suami, Mbak bisa melakukan jihad terhadap suami. Besar pahalanya di sisi Allah. Bisa mendidik anak juga jihad. Bahkan masaknya Mbak, kemudian ya mencuci piring dan yang lainnya, itu menjadi pahala yang besar buat Mbak. Ya, maka dari itu Mbak, sayangilah suami Mbak. Segeralah pulang ke rumah. Ya, bangun rumah tangga yang sakinah, yang mawaddah, yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana hukumnya saat kita masak makanan haram untuk majikan kita? Nah, kalau Mbak masakin yang haram buat majikan, berarti Mbak sudah membantu dalam perbuatan dosa dan keburukan. Ya Ustadz, gimana nih? Ya gimana lagi? Saya sebagai seorang ustadz, kewajiban saya menyampaikan. Kan seorang ustadz nggak boleh menyampaikan ilmu, ya nggak? Seorang ustadz pun juga nggak boleh ngikutin maunya audien dong. Ustadz harus menyampaikan yang hak itu hak, yang batil itu batil. Jadi gimana dong Ustadz? Saya selama ini ya majikan saya begitu, maunya daging bagong, ya, maunya arak dan yang lainnya. Nah. Maka dari itu Mbak segeralah mencari tempat pekerjaan yang lebih halal. Ya. Aduh, berat banget nih ngaji sama Ustadz Badruk. Ya, memang Mbak mau masuk surga itu berat Mbak. Kata Rasulullah, surga itu dikelilingi oleh sesuatu yang apa? Berat untuk hawa nafsu. Berat. Sedangkan neraka itu dikelilingi oleh syahwat. Makanya kalau mau masuk neraka gampang. Dan mau masuk surga butuh perjuangan Mbak. Kalau Mbak berani berjuang untuk dapat duit, Mbak pun harus berani berjuang untuk dapat surga. Karena surga jauh lebih baik daripada kenikmatan dunia Mbak. Ya. Bagaimana tata cara seorang muslimah mengambil air wudhu tanpa harus melepas jilbab? Mbak, jilbabnya rata-rata panjang, gede, gampang, tarik aja ke depan, masukin tangan ke dalam, usap usap kepala sampai ke tengkuk, udah pasang lagi.
Adapun tangan terpaksa, kalau memang ternyata nggak ada tempat tersembunyi, ya harus dibuka sedikit, ya, dibuka, kemudian dimasukkan ke dalam. Ya, Allahu a'lam. Bagaimanakah bila berteman lain? Kita berpisah, maksudnya gimana sih? Bagaimanakah bila berteman lain jenis? Lain apa nih? Lain dunia, lain jenis. Ini cuma lain doang soalnya. Bila berteman lain, kita berpisah karena suatu permasalahan dan kita saling memaafkan, tapi meminta maafnya tidak ikhlas karena terlalu pedas kata-katanya. Itu mah bukan minta maaf namanya. Iya Mbak, jadilah menjadi manusia yang pemaaf. Iya, adalah Rasulullah SAW orang yang sangat pemaaf, dan orang yang pemaaf itu Mbak semakin dimuliakan oleh Allah. Ya. Maka orang ketika kita memaafkan orang, Allah pun maafkan kita. Makanya Allah mengatakan wa anta'fu ya khairul lakum. Kamu memaafkan itu lebih baik buat kamu di sisi Allah. Maka dari itu jadilah orang-orang yang pemaaf. Tapi setelah memaafkan kok kayaknya masih ya itu biasa di mana-mana. Akibat daripada apa? Renggangan, ada hubungan yang clash ataupun yang lainnya gitu kan. Nanti insya Allah lama kelamaan mudah-mudahan kembali akrab kembali insya Allah. Iya. Bagaimana cara menghindari prasangka buruk terhadap orang lain yang terkadang sering muncul prasangkaan buruk terhadap orang lain? Setiap kali muncul perasaan buruk segera istighfar kepada Allah. Setiap kali muncul perasaan buruk kita bertanya, kok saya berprasangka buruk kepada dia? Kenapa ya? Apa sebabnya ya? Kok nggak ada sebab, nggak ada apa? Kok saya berprasangka buruk? Segera istighfar kepada Allah. Karena itu dari setan, Bapak sekalian. Menggerakkan jari di saat tasyahud bagaimana hukumnya? Pendapat yang saya kuatkan hukumnya sunnah. Hukumnya apa? Sunnah dari awal sampai akhir tahiyat. Tapi yang lebih bagusnya tidak terus-menerus, sekali-kali kita diam. Maksudnya, ya, terkadang dalam satu sholat kita, tapi dalam sholat yang lain kita tidak menggerakkan. Kenapa? Karena yang meriwayatkan tentang menggerakkan ini hanya satu perawi saja, dan ini menunjukkan bahwa menggerakkan jari itu insya Allah sunnah, tapi yang lebih bagus tidak terus-menerus. Maksudnya sekali-kali kita tidak melakukannya. Saya ada pertanyaan. Ada orang tua menjodohkan anak perempuannya dengan ikhwan sunnah, tapi anak perempuannya punya pacar sebelumnya. Setelah anak perempuannya menikah dengan ikhwan sunnah tersebut, tetapi perempuan ini masih ada hubungan atau saling janjian dengan mantan pacarnya yang dulu. Bahaya ini. Inilah bahayanya pacaran. Iya. Karena Mbak, yang namanya pacaran tuh berdasarkan cinta buta. Kalau mata sudah buta, cinta sudah mendalam, sudah sulit untuk mencari pilihan yang lain. Pokoknya seakan-akan yang kita cinta itu yang paling baik untuk kita, padahal belum tentu baik di sisi Allah. Makanya Mbak, ya, pertama jangan sampai jatuh kepada yang namanya pacaran, Mbak. Yang kedua, kalau Mbak suka kepada seorang ikhwan, serahkan semuanya kepada Allah. Kalau Mbak siap nikah, dia siap nikah, ya sudah, langsung. Ya. Tapi kalau Mbak belum nikah, belum siap nikah, dia belum siap nikah, ya sudah. Yakin deh Mbak, kalau memang dia jodoh Mbak, nggak bakalan kemana-mana. Ini udah pacaran 10 tahun, bukan jodoh. Bisa, udah dapat dosanya iya, jodohnya belum tentu. Iya. Pada awalnya dia seorang yang berilmu dan bertakwa, tapi qadarullah di akhir hayatnya karena sakit yang tidak kunjung sembuh dia putus asa dan mengikuti saran orang-orang pergi ke dukun. Ustadz, waduh, masya Allah. Ini akibat daripada ketidaksabaran nih Mbak. Makanya nih hati-hati ya. Terkadang sakit itu ujian. Apakah kita akan sabar di atas sunnah atau tidak? Makanya
Berdoalah seperti doa Rasulullah, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai yang membolak-balikan hati, kuatkan hatiku di atas agamamu. Karena kita terkadang Mbak ya, ketika kita tidak sabar di atas ujian, kita akhirnya mau cari berjalan pintas, sesuatu yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ternyata kita meninggal musibah. Sabar, mendingan kita sabar di dunia daripada sabar di neraka loh Mbak. Apa yang dimaksud dengan arash? Arash itu tempat Allah bersemayam. Arash di atas langit yang ketujuh sana. Dan Allah berfirman, wa kana Allahu ar-Rahmanu ala arsy istawa. Allah bersemayam di atas arash. Tapi bukan berarti Allah butuh kepada arash. Dan tata cara bersemayamnya Allah di atas arash tidak sama dengan makhluk. Jadi arash itu ya Mbak ya, secara bahasa Arab artinya ranjang. Tapi arash itu bentuknya hanya Allah yang Maha tahu. Iya. Boleh nggak kita penceritakan kepada teman kalau si fulana punya utang tapi nggak disaur sudah lama, nggak dibayar sudah lama, dan sudah berusaha diminta. Kalau kita tahu orang ini mampu sebetulnya bayar utang, tapi nggak mau bayar utang, maka kata Rasulullah, mutlul ghani dzulmun, mengakhir-akhirkan pembayaran utang bagi orang yang mampu itu zalim, menghalalkan harga dirinya. Berarti kalau kita ceritakan ke orang boleh? Boleh. Ustadz, boleh nggak berteman dengan non-muslim? Teman apa nih? Mbak, teman itu ada dua, ada teman dekat dan ada teman biasa. Kalau teman dekat harus muslim. Karena Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Hai orang-orang yang beriman, jangan mengambil teman dekat kamu dari selain kamu. Enggak boleh. Ya. Jadi teman dekat kita itu harus orang muslim. Tapi kalau teman biasa aja, biasa sih bergaul sehari-hari, ya silahkan aja. Selama itu dalam masalah urusan dunia. Adapun masalah agama, lakum dinukum waliyadin. Bagaimana hukumnya baju yang sudah dipakai seharian di jalan, baju tersebut terkena najis sedangkan kita tidak menyadarinya, sehingga kita sholat pun menggunakan baju tersebut, bagaimana hukumnya? Kalau kita tidak tahu, dimaafkan. Misalnya baru sadar setelah selesai sholat, wah kok ada najisnya, sah. Dan sholatnya tidak perlu diulangi, dan ini pendapat jumhur dan ini yang paling kuat. Iya. Apabila kita menjenguk orang sakit, boleh menasihati, ya nasihati. Kalau kita tahu orang sakit ini tidak sabaran misalnya, kita nasihati, sabar ya mudah-mudahan penyakit kamu itu menggugurkan dosa kamu. La ba'sa tahur insyaallah. Ya, kita doakan Mbak. Jangan ditakut-takutin, kemarin teman saya sakitnya kayak gini mati loh. Waduh, tambah stres. Haramkah antara laki-laki dan perempuan chattingan membahas ilmu? Kalau memang tidak ada tempat bertanya kecuali ikhwan ini, memang kita tahu dia kuat ilmunya, silahkan darurat, tapi berusaha menjaga hati. Ya. Dan ini terkadang sulit Mbak. Apalagi kalau Mbak tahu ikhwannya ganteng, merketeng-teng, wah Masya Allah. Ya. Akhirnya Mbak pura-pura terus, nanya dong mas. Udah sekalian aja mas, saya pengen jadi istri kamu mas. Itu kenapa? Iya. Bagaimana caranya membangun rumah tangga yang sakinah, mawadah dan warahmah? Pertama, tujuan kita menikah apa dulu? Kalau tujuan kita menikah adalah untuk menegakkan syariat Allah dalam rumah tangga, insya Allah dibantu oleh Allah. Yang kedua, cinta kita kepada suami karena apa? Karena kita suami istri mencintai karena Allah, insya Allah akan terjamin. Yang ketiga,
suami dan istri harus sama-sama tunduk kepada syariat Allah. Yang keempat, suami dan istri harus bisa mengerti bahwa pasangannya itu manusia yang tak lepas dari kekurangan. Maka harus ada pengertian, harus ada kesabaran menghadapi kekurangan pasangan masing-masing. Ya. Dan yang paling penting juga di antara yang penting yang bisa menciptakan itu adalah adanya saling cinta. Bisa saja tidak saling cinta tapi harmonis, bisa. Kalau memang kedua-duanya betul-betul mengharapkan wajah Allah. Tapi itu butuh kepada keikhlasan luar biasa. Tapi kalau saling cinta, insya Allah lebih langgeng biasanya. Makanya di zaman Umar pernah ada seorang wanita ditanya oleh suaminya, "Hai istriku, saya mau minta kamu jujur." "Kenapa mas?" "Jujurlah kepadaku, hai istriku. Sebetulnya kamu cinta nggak sih sama saya?" Kata istrinya, "Kalau memang kamu minta kejujuran, saya mau jujur. Saya sebetulnya nggak cinta sama kamu." Suaminya langsung. Akhirnya si istrinya kepikiran aja. Akhirnya dia datanglah kepada Umar bin Khattab dan berkata, "Hai Amirul Mukminin, tadi suami saya bertanya begini-begini, ya sudah saya jujur aja." Kata Umar, "Kenapa kamu tidak berdusta? Berapa banyak rumah tangga yang tidak dibangun di atas cinta, tapi dibangun di atas berharap pahala." Dibangun di atas berharap apa? Kalau memang ternyata ya saya kok kurang cinta sama suami, tapi suami saya ini taat. Kalau memang betul-betul mengharapkan pahala dan ikhlas, insya Allah bisa. Tapi memang beda kalau misalnya ibu cinta sama suami, suami pun cinta sama ibu, itu biasanya lebih apa? Lebih kuat untuk membentuk sebuah rumah tangga yang harmonis. Iya. Ustaz, pulang nanti ana mau nikah. Alhamdulillah. Tapi keluarga ana mau buat pesta di mana banyak maksiatnya. Ana mau nikah secara syariat. Bagaimana sampaikan ke mereka. "Bu, Pak, saya mau nikah tapi tolong jangan diadakan kayak gini. Saya punya alasannya loh, Bu. Ini syariatnya, nih dalilnya ini. Jelaskan, gamblang-gamblangan aja, udah nggak usah takut. Bawakan dalilnya dari Al-Quran, dari hadis, dari perkataan para ulama, ya. Sampaikan, saya maunya sesuai dengan syariat. Bilang, ibu dan bapak kan kita harus tunduk sama syariat kan, Bu. Ya. Saya mau sesuai syariat. Bagaimana caranya menyampaikan dakwah kepada keluarga dan teman-teman, karena sejak saya mengenal sunnah, teman-teman banyak menghindar dari saya. Tetaplah berakhlak baik kepada mereka. Kalau mereka menghindar dari kita, ya sudah, itu salah mereka, bukan salah kita. Tapi kalau kita tetap biasa saja, tetap mengucapkan salam kepada mereka, tetap kita tersenyum kepada mereka, urusan mereka nggak mau, ya udah, itu dosa mereka. Kita tetap memperlihatkan akhlak baik, kita memberikan hadiah kepada dia. Kalau bisa kita kasih hadiah, ya. Dulu saya pernah menggibah teman saya. Setelah saya tahu itu dosa, bagaimana saya harus lakukan? Kalau kita pernah menggibah orang, ternyata gibah kita sampai ke teman kita wajib minta maaf. Tapi kalau gibah kita tidak sampai ke teman kita, dan kalau kita ceritakan dia malah marah kepada kita, lebih baik jangan diceritakan, cukup kita taubat kepada Allah. Atau kita minta maaf secara umum. "Maaf ya akhi atau ukhti, saya dulu pernah menggibah kamu. Kamu ngomong apa?" "Enggak, saya nggak mau ceritakan. Pokoknya saya pernah gibah kamu. Maafin saya ya." Ya, gitu aja. Berilah nasihat kepada saya yang lebih dahulu mendapat hidayah sunnah di antara keluarga suami anak, dan lebih mendapatkan hidayah dulu dibanding suami. Karena tidak dapat anak pungkiri bahwa kadang hati ini sangat mendambakan keluarga yang mengerti sunnah seperti umat lainnya. Itulah ibu. Terkadang ibu mendambakan keluarga yang sunnah.
sementara ibu dihadapkan kepada keluarga yang belum mengikut sunnah. Disitulah sebetulnya pahala buat ibu. Bagaimana caranya ibu mendapatkan unta merah? Ketika ibu sabar mendakwahi mereka, pahala besar buat ibu, insya Allah. Justru ini kesempatan ibu untuk bisa mendakwahi. Jangan putus asa, insya Allah. Dengan kesabaran kita mudah-mudahan ya Allah berikan kepada mereka hidayah. Anak kan mau pulang, rencananya anak kan dicarikan ikhwan sama teman anak pengajar di salah satu ma'had, tapi anak kenal beliau di Facebook. Anak cukup takut karena banyak yang cerita sama anak, katanya kalau nyari ikhwan dengan cara wasilah kebanyakan nikahnya nggak lama. Itu setan mau menggoda kita untuk tidak menjalankan syariat. Menikah sunnah nggak? Sunnah. Tawakal sama Allah. Yang penting ketika kamu lihat serak nggak, lihat ikhwannya, bagus ya, ikhwannya ganteng, udah serak hati saya, akhlaknya bagus, ya udah bismillah, tawakal Allah, tawakal aja. Nah kemudian terkadang terjadinya kenapa? Terkadang si ikhwan maunya akhwatnya itu sempurna, ini sebuah kesalahan. Atau si akhwat maunya ikhwan itu sempurna, ini sebuah kesalahan. Memang ya ketika rumah tangga itu di awal-awal sama-sama masih muda, seringkali terjadi perpecok-pecekcok, ya maklumlah masih muda, egonya masih kuat, ya mudah marah dan yang lainnya. Tapi itulah memang ya ketika kita berusaha untuk mempertahankan sebuah rumah tangga, tapi qadarullah tidak bisa, ya gimana lagi? Ya, semuanya serahkan kepada Allah. Yang penting kita tawakal kepada Allah, kita berusaha untuk berbuat semaksimal mungkin. Setelah itu Allah yang menentukan segala-galanya. Bagaimana menyikapi keinginan orang tua yang menginginkan acara pernikahan yang sesuai dengan adat, Ustadz? Sudah saya sebutkan tadi, ya. Kita sampaikan saja dengan hujah, dengan baik, dengan kata yang lembut, ya dengan dalil supaya dia mau mengerti tentang keinginan kita tersebut. Bagaimana bila seorang laki-laki ingin poligami, istri mengizinkan namun anak tidak suka? Ya. Laki-laki sih tidak harus izin istri atau anak. Kalau istri sudah mengizinkan apalagi? Ya. Maka kalau memang ternyata dikhawatirkan dia takut jatuh kepada zina, terkadang poligami jadi wajib buat dia. Tapi kalau dia takut tidak bersikap adil, lebih baik tidak poligami. Makanya dilihat kondisi si suami ini gimana, laki-laki ini. Kalau dia memang khawatir jatuh kepada zina karena syahwatnya kuat, begitu lebih baik silahkan poligami. Tapi kalau dia tidak khawatir jatuh kepada zina dan istrinya juga sudah mencukupinya, ya lihat dia bisa berbuat adil nggak kira-kira nanti. Ya, kalau memang dia khawatir tidak bisa berbuat adil, Allah mengatakan apa? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau kamu tidak bisa berbuat adil, lebih baik kamu satu saja cukup istri kamu. Ya. Bagaimana menyelesaikan masalah suami istri ingin berpisah cerai sementara pernikahannya dalam nikah siri? Nikah siri sendiri hukumnya gimana? Apa sih nikah siri itu? Kalau yang dimaksud dengan nikah siri itu artinya nikah tanpa diketahui oleh KUA, tapi semua syarat dan rukunnya terpenuhi, sah. Ada mahar, ada ijab qabul, ada wali, ada saksi, ada walimah, tapi tidak diketahui oleh KUA, sah. Iya. Kalau ternyata mau cerai gimana, kan masalahnya nggak lapor ke KUA. Memang terkadang masalahnya di situ. Ya paling suami hanya mengatakan pokoknya saya cerai, setelah diucapkan cerai menunggu 3 kali haid, setelah itu selesai. Iya. Sewaktu ana menikah dulu kondisi suami masih non muslim, tapi sewaktu mau menikah suami sudah merubah surat status muslim, tapi belum bersyahadat. Ini namanya non muslim.
Walaupun statusnya sudah dirubahin, kalau dia nggak bersyahadat tetap saja bukan muslim namanya. Bersyahadatnya sewaktu kami menikah. Nah, ketika menikah dia bersyahadat sebelum ijab qabul, maka sah ijab qabulnya nikahnya. Iya. Jadi kalau dia mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna rasulullah, lalu setelah itu ijab qabul baru sah. Tapi kalau ijab qabul dulu baru syahadat harus diulangi. Iya. Dahulu saya mengenal seorang ikhwan. Kami sudah berniat untuk menikah, tapi kedua sebelum tercapai Ana mendapat hidayah mengenal sunnah. Sebelum rencana itu terlaksana, sedangkan uzur Ana di sini belum selesai. Ketika ikhwan itu Ana putus karena Ana tidak mau pacaran, tapi hati ini merasa kasihan karena beliau sudah menunggu lama dan dia masih tetap mengharapkan apa yang harus Ana lakukan. Ustadz, lakukan dengan cara bilang ke dia, Mas, saya alhamdulillah udah kenal sunnah. Kamu mau nggak ngaji sunnah? Iya, ini loh bukunya, ini loh ini. Alhamdulillah kalau dia ternyata mau mengenal sunnah melewati segera menikah setelah itu. Tapi kalau si ikhwan ini, kamu tuh wahabi ya sekarang, kamu sekarang ya udah. Sekarang kita yang jelas terang-terangan aja deh sama dia, bahwa saya sudah begini. Saya tetap mau ngikuti sunnah. Saya nggak mau berbuat hal-hal yang diada-adakan lagi. Setuju nggak situ? Ya, kalau nggak setuju, ya silakan cari perempuan lain. Iya. Hukum perkawinan yang diramaikan dengan apa nih? Kan kalau yang namanya perkawinan memang harus diramaikan kan gitu. Harus ada walimah gitu kan. Terkadang kata Rasulullah, perbedaan antara nikah kita dengan nikah zina, darbun bidufuf, itu memukul rebana. Boleh memukul rebana? Boleh, nggak apa-apa. Ya, tapi kalau yang dimaksud dengan diramaikan di sini dengan ramaikan maksiat, nah ini nggak diperbolehkan ya. Itu yang tidak diperbolehkan. Apabila orang tua tidak melakukan sholat dengan alasan karena orang tua tidak bisa tata cara sholat, apa yang sebagai seorang anak yang harus saya lakukan? Ajari. Ya, bapak kan nggak bisa sholat, saya ajari sekarang. Caranya begini pak. Ya. Apa yang seharusnya kita lakukan? Suami masih dalam taraf belajar agama, masih belajar bacaan sholat yang benar. Sementara kita sebagai istri berdiri sebagai makmum, beliau tetap bermakmum. Jangan merasa istri merasa lebih fasih dari suami, akhirnya merasa masa nggak benar. Tetap bermakmumlah kepada siapa? Suami. Masa suaminya jadi makmum? Tapi ibu bilang ke suami, Mas, yang lebih baik laki-laki itu pergi ke masjid, Mas. Ya, karena Rasulullah menganjurkan laki-laki untuk pergi kemana? Ke masjid berjamaah. Suami mengiyakan khulunya istri dengan emosi, dan istri pun juga minta khulu dengan emosi. Bagaimana itu? Kalau memang emosinya itu menyebabkan mereka di luar kontrol, terkadang kan melakukan perbuatan yang di luar kontrol, maka wallahu alam tidak jatuh dan tidak sah. Bunyi. Baik, saya kira cukup dulu ya sampai di sini ya. Insyaallah kita lanjutkan lagi pada pertemuan yang akan datang. Besok ya? Besok di mana? Di sini lagi? Enggak kan? Oke. Baik, kita tutup sampai di sini. Mudah-mudahan yang saya sampaikan bermanfaat dan bisa kita amalkan. Subhanallah wa bihamdik.
Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.